Kunjamäsipktasa. Arunak liyt'apxañäni. Hechos capítulo 10. Hechos capítulo 10. Cesarea markana mä jaqiw utjäna, Cornelio sutini, jupaxa italiano sata soldado tamana capitanaparakïnwa, jupasti Dios chuyma jaqïnwa, ukhamarakiwa Diosar asxart'asa sarnaqäna. Taqpacha familiapampi jupasti judionak taypita, pobrenakar wali limosna churirïnwa. Diosar jan amt'asisa oración mayisiriraki. Mä urusti niya 3 horasarjamawa Diosan mä angelapaxa uñstäna, ukatsti samkanjama jupan ukaru mantasina sarakïna: Cornelio, Cornelio. Wali asxarasawa angelar uñkatäna. Ukatsti, kunastata, angelasti sänwa. Oracionamampi, pobrenakaru khuyapayasitamampixa, Dios nayraqatanxa askit uñt'atätawa. Jichhasti khithamaya Jope markaru, Simonaru iyaw jawsayanipxañapataki, jupan yaqha sutipasti Pedro satarakiwa. Jupasti lip'ichinakampi lurir Simonana utapana qurpachataskiwa. Ukana utapansti quta jak'ankiwa. Uka Pedrowa satam, kuna lurañamatix wakisktam ukxa. Corneliosti parlkäna, ukaxa angelan sarnaqatapatsti jupaxa uywatanakapata paniniruwa jawsäna, ukhamaraki mayniri soldadorusa. Uka soldadosti wali Dios chuymänwa. Corneliosa wali munatarakïnwa. Jupanakaruxa taqi kunatix paskäna uk yatiyäna. Ukatwa Jope markana khithäna. Qhipürusti jupanak thak sarkipanxa Jope markaru jak'achasisinxa, Pedroxa uta pata terrazana makhata oraciona luriri. Ukatsti niya chika uruxanwa, jupasti wali manq'at awtjayasïna. Manq'aña munan, manq'añ wakicharapipxäna, ukch'añkamasti jupaxa mä uñanchawi uñjäna. Ukatsti ukhamawa alaxpachawa jist'arti. Ukatsti mä jach'a mantelawa uñstanïna, ukana warkuqtani, pusi esquinaxa chint'ata. Ukatsti akapachankiri taqi kasta pusi kayu animalanakaw utjäna, ukhamarakiwa taqi kasta asirunaka, jamach'inaka ukhama. Wali askiwa iglesiar purt'aniñaxa, evangelio arunakapa ist'asina. Tatitun arunakapa ist'apxañapatak. Chiqpachansa, wali imatawa arunakan utjaski, janira sum uñt'ktanti jiwasaxa. Jiwasaxa, Corea markanxa, janiw utjkänti Tatitu Jesusar iyawsir jaqinakaxa. Ukatxa juchat pampacht'ayasisaxa, Tatitun markapaw tukt'awayxtanxa, ukat jiwasaxa Dios pagartanxa, qalltanxa, nayaxa waynakiyätwa, ukatxa qhispiyasiñ katuqta, Biblia liykasaxa, Tatit Jesusaxa cruzana jiwatayna, juchanakas laykuwa jiwataynaxa. Ukataw nayaxa arunak liyt'asaxa, evangelio arunak qhanañchaña qalltawayta. Janiwa ch'am tukuña utjkänti Bibliata liyt'asa yatichañaxa. Yaqhipasti ukham arunak ist'asaxa, juchat p'amp'achayasiñ qalltapxäna, ukhamarakiw Tatiturus katuqapxarakïna. Nayax waynayät ukapachaxa. Nayaxa waynaw katuqawayta qhispiyasiñxa. Aka Misión Buenas Nuevas ukhamaw qalltawayi. Ukatxa, anqax markanakaruwa khithanuktanxa, misioneronaka arunak qhanañchañapataki. Tatituwa yanapt'aski sapa maynirusa. Janiw Tatitux antut'kitini maynirusa. Ukat juchat p'amp'acht'ayasaxa. Ukat yaqhipanakaxa mundurukiw ukham kutstawayxapxarak, ukan chhaqhataw jupanakaxa, wali llakiñampi t'aqhisiñamp jakasipki. Ukatxa, jiwasaxa, janiw ukhamañasakiti, arunakxa qhanañchaskañakasiw evangelio arunakxa, sapa mayniru, familiaru, yaqha jaqinakaru. Corea markanxa. Waljaniwa Tatitur iyawsapxäna, ukat iyawsasinxa, jaqixa walt'atäxänwa. Ukatxa arunakax qhanañchataskänwa. Tatituta jiwasax qhanañchaskayätanxa. Juchasata parlayätanxa. Kunjams Tatitux jiwasaruxa jiwawayätana juchanakas layku. Uka tuqitwa jiwasaxa p'amp'achat uñjastanxa. Ukhamawa chuymasarux mantantaskänxa Tatitun arunakapaxa. Ukatawa Corea markanxa Misión Buenas Nuevas uñstawayi. Ukataw yaqha anqax markanakar khithawaytanxa. Nayax Tatiturukiw Dios pagarta lurawipatxa. Aka iglesias ukham phuqhantatarakiwa. Tatit nayraqatanxa, wali musparkañawa lurawinakapaxa. Nax jisk'atpacha, evangelio arunaka nayaxa, evangelio arunakampi nax jakawayta, uka evangelio arumparakiwa awkipkstawaytxa, jichhas jakaskaraktwa Tatitun munasiñapatxa. Walja yaqha ministronakas waljanirakiw khithatäski, jupanakasa qhanañchasipkarak Tatitutxa. Aka Hechos capítulo 10 ukanxa, judionakaxa Tatitur iyawsapxäna Israel markan. Judiompi gentilampixa yaq yaqhäxapxipi. Judionakax janiw gentilampi jak'achsiñ munkiti, ni gentilasa judiompi. Ukatxa, capítulo 10 de Hechos, verso 1, ukanxa, Cesarea markanxa mä jaqiwa utjäna, Cornelio sutini, jupaxa italiano sata soldado tamana capitanaparakïnwa. Israel markaxa, uka Cesarea markankir uka chacha Cornelioxa, jupaxa extranjero jaqïnwa. Wali khuyapt'ayasiri, wali Tatit Dios chuymaraki, ukhamarakiwa pobrenakat khuyapt'ayasiri, ukhamänaw. Ukhamarakiwa, ukatxa uñjataynawa, aka Cornelio jaqixa, mä uruxa ayunaskän ukharuwa angelax uñstatayna, ukat sarak, oracionamampi pobrenakaru khuyapt'ayasitamampixa, Diosax jichhaxa oracionampi pobrenakar khuyapt'ayasitamampi Diosax nayraqatanxa askit uñt'atawa. Jichhasti khithamaya Jope markaru, Simonan jawsaniñapataki sasaw si. Ukataw Pedro chacharux sänxa, Simón Pedroruxa, evangelio uka Cornelioru, jumaxa qhanañchanim sasa. Ukatxa Cornelio jaqixa ist'ataynaw evangelio aru, Ukat jupax iyawsaña qalltawayxäna. Tatit Jesusaxa juchanakas p'amp'acht'away, jiwasax q'añu jaqinakayätan, jucharar jaqinakayätanwa. Tatit Jesusaxa jiwkiw ukkhaxa juchanakas layku jiwaway. Ukatxa juchanakasax jariqt'at q'umacht'atäxtanwa. Wali askiwa uka luräwinakapaxa. Arunakanxa, uka qhanañchasiskänwa. Ukatxa, ukaxa, jupaxa mä ángela uñstatayna, Cornelioruxa, ukaw arxayatana. Cesarea markanxa mä jaqi utjäna, Cornelio sutini, jupaxa italiano sata, soldado tama capitanarakïnwa. Uka italianoski ukaxa Roma tuqinapi, uka soldadox romanotaynawa. Ukatxa Cornelioruwa parlxayatayna, uka ángelaxa. Ukatxa sarakiw Pedroruxa, ukatxa Corneliorux saram, Pedrorux saram, siw, Corneliosti arunakxa ist'arakïnwa. Diosaxa Tatit Jesusaru khithanitayna. Ukatxa Tatit Jesusax qhispiwayistuwa sasaw aka Simón Pedrox parlxayarakïnxa. Arunakxa qhanañchaskänwa taqi jaqinakaru. Ukapachawa nax jisk'pachaskayäta iglesiar sarayäta. Iglesiar sarasaxa, nayaxa iyawsañ tuqin jakarakiyätxa. Kullakaxaxa nayampixa iglesiar sarkarakïna. Mä uruxa Biblia liyt'kasaxa, nayaxa amuyt'astwa, Tatitu Jesucriston wilap tuqixa, juchanakasax p'amp'achataxatana. Ukat jupaxa jiwas lantiw jiwawaytan juchanakas layku. Uk ist'xasa, uk amuyt'xasaxa, nayaxa entonces janiw juchanïxti sasaw arsuyätxa. Nayaxa Tatitun markapätwa sasina. Ukat, ankuan jisk'akayätsa. Ukat amigonakam jikthaptirït, evangelio jupanakarux wali yatiyirïtxa. Aka evangeliost wali sumapunïnwa, wali fácil sartañakïnwa. Tatit Jesusaxa aka uraqir jutataynawa, juchanakas p'amp'achiriw jutatayna. Tatit Jesusaxa, kunapachaxti jiwki juchanakas lantixa, juchanakasaxa jariqataxiwa. Tatitu Jesucristompi jariqataxiwa. Tatitu Jesucriston wilap tuqiwa juchaxax p'amp'achataxi. Janiw nayax juchanïxti. Uka chuymaxa nan utjtataway uka iyawsäwi. Ukataw evangelioxa qhanañchañ qallta. Nayraqataxa iglesiänwa. Juchanakat p'amp'acht'ayasxt nayaxa, janiw juchanïxti sasa sarnaqayät. Ukatxa pastorax juchanïst saskänwa, ancianos saskarakïn juchanïst sasina, janiw ukax amuyt'añjamäkänti, porque Tatituxa p'amp'achawayxistut jiwasarux, janiw jupanakax nar ist'añ munapkitänti. Juchanakas layku jupax jiwawayatayna. Pastorasa, ukat jumasti, pastoras juk'amp sumätati, sasaw sayätxa. Jupax sapxitän ukham sasina. Pero nayax jisa, juk'amp sumapunist sasaw nax munayät, pero janiw iskayät, amuki awansayät. Jupanakax wal nayat sawkasipxänxa, uka palatanakxatxa. Nax evangelio qhanañchañ qallta. Nayraqataxa, ni sum yatkarakiyäti. Biblia liyt'ayätxa. Tatitu jiwatayna jiwas lanti. Juchanakas p'amp'achatayna, ukanak liyt'atxa. Ukat jiwasanakaxa janiw juchararaxtanti sasaw sayätxa. Biblianxa, taqi Biblian qillqatanxa sarakipï. Ukat si taqini jucha luratap laykusti, Diosampix janiw katuqatäpkiti siwa. Ukampis Diosaxa, jupa jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqxistu, Jesucristo tuqwa jiwasanakaru qhispiyarakistu. Tatituxa, juchanakat irpsunwayistu, waysunwayistu. Janiw kuna pagsa katuqawaykiti, ina ch'usataki regalo jiwasaru qhispiyawayistuxa. Akanxa, ukatxa kunas wali muspkañaxa, wali juch luratap laykuxa, taqini juch luratap laykuxa, janiw Tatitumpix katuqatäpkiti sixaya. 24 jiwasaruxa, munasiñap uñist'ayxarakistuxa. Jupax jutataynawa, Jesucristo tuqiw jiwasa qhispiyat uñjasiwaytanxa, Diosan jach'a munasiñap layku. Jiwasaxa q'umacht'atäxtanwa. Nayrax sapxänwa, juch katuqañatak, qhispiyasiñ katuqañatakixa, wal jachañasawa, jall ukham lup'ipxänxa. Qhanakiwa, juchararätanwa, jiwasax jucha lurirïtanwa, Diosasti janiw juchararaxtati, Tatit Jesucristo jiway juchama lantxa, sasaw sistu Diosaxa, jumax q'umaxtawa sistuwa. Janiw kunas ch'amäkänti, ukhamat ukaxa, Tatit Jesusaxa, juchanakas layku jiwatäna, ukat jupax perdonawayxistuwa. Janiw juk'amp juchararaxti. Ukhamaxaya, Tatit Jesusaxa, jiwas lanti, jiwas juchas lanti, jupax jiwawayi, perdonawayxistu, q'umacht'awayxistu. Ukat taqin jucha luratap laykusti, Diosampix janiw katuqatäpkit sixaya, jiwasaxa juchararayätanwa, janiw Diosampix katuqatäkayätanti. Ukampis Diosaxa jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo jiwasanakaru qhispiyarakistu sarakipi. Tatitu jiwasarux q'umacht'awayxistu, wiñay jakaña churawayistu, qhispiyawayistu Tatit Jesucristoxa. Jupaxa sawayxistu justuxtaw jumaxa. Janiw jiwasatixa kun lurañasäkisi, juchat p'amp'achayasiñjan ukasti, Tatituxa wali jach'a munasiñapata cruzan jiwawayi. Ukatawa jupax q'umacht'awayxistu, jariqt'awayxistu, janisa arskstanxa, justut jaqinak tukt'atäxtanwa, Tatitun Jesucristun munañap tuqi. Ukat jan sum entiendkayätan, ukax juchararätan saskayätanwa. Ukat jiwasax, juchxa, ina ch'usataki, Diosaxa munasiñapa tuqiwa jiwasaruxa, q'umachiwayxistuxa, qhispiyawayxistuxa, cruzan jiwasina. Ukatwa, Tatit Jesucriston munasiñap tuqiwa, juchanakasax p'amp'achataski. Janq'u kunut juk'ampi janq'uxtan jichhaxa. Janq'u kunut juk'ampiwa jiwasaxa, jariqt'atäxtanxa, wali suma janq'ituxtanwa. Nas yaqhipanakax jan uñjapkstati, khunx uñt'apkstati, pero nanakax Corea markar uñjapxirït khunxa wal janq'uwa. Alaxpachat uka khunux saraqani. Janiw utjkaspati ch'iyar khunuxa, ni wila q'illu, janiw utjkit khunuxa, janq'utupiniwa. Janq'ukipuniw jalaqtanix alaxpachatxa. Tatit Jesusaxa, q'uma, janq'u khunut juk'amp janq'u tukt'awayxistux Tatitun wilapaxa. Chiq kunsa jiwasax lurañasaxa, jani kun lurañas wakt'kiti. Tatituwa taqi kunsa lurawayxi. Juchanakas q'alak p'amp'acht'awayxistu wilap tuqi, jiwasarux perdonawayistu, q'umachiwayxistu, juchaxa janiw utjxiti, perdonawayxituwa. Ukaru iyawsañasa, uka arunakaru, uka qillqataru jiwasax wali fe uskt'añasa. Wali facilakixaya. Amuyt'apxamcha. Maynitixa, ukaxa, winkt'atax t'ant manq'aspat, nayraru mantaspa, nasaru mantaspa, ukhamaspawa. Wali, jan ch'am tukt'asaki juchatx p'amp'acht'ayasawaytanxa. Jani jiwasa wal urañasäkit montena, campona, ukat juch p'amp'achasat jani ukhamäkiti, solamente Tatitur iyawsaña uka tuqikiwa. Janiw kuns lurktanti jiwasaxa. Tatitu jutasin aka uraqiruxa, juchanakas laykuwa, cruzana ch'akkatatawa jiwawayixa. Jupax ukan jiwawayi, juma layku, na layku. Ukapachawa juchanakasax p'amp'acht'atäxi. Tatit Jesusaxa juchat p'amp'acht'awaxistuwa. Aka wali, wali 2000 maranaka qhipawa, juchatx p'amp'achawaxistu. Juchas layku jupax jiwatayna. Tatit Jesusaru khithanitana Dios Awkixa. Ukataw jiwasaruxa q'umacht'awaxistu, perdont'awaxistu. Tatit Jesusaxa q'ala juchanakas p'amp'acht'awaxistu. Ukatxa utasaru sarañasa, kawkharu. Alaxpacha markaru, ukhamaxaya. Jiwasaxa alaxpachar purt'añasawa. Tatit Jesusaxa cruzan jiwatayna, kunapach liyt'atanakanxa. 10:1 ukanxa. Akan sarakipi. Jupaxa limosnanak churitayna. Aka capitanaxa, Tatit Jesusaxa, jupaxa yuriwayi judío taypinakana. Uka Cesarea markanxa, janiw judíakiti Cesarea marka. Janiw Tatit Jesusamp kunas lurañapakit, Cornelio ukat parlanxa. Ukaruxa italiano sasa sutichapxaritayna. Uka Cornelio chachasti. Uka mä ejércitonkan jupaxa, mä uruxa. Aka chachasti, Cornelio chachasti, jan judío ukasaxa, Tatitur wal mayiritan oracionana, mä uruxa, mä novena urunxa, horanxa. Ukat mä visión uñjatayna, mä angelawa uñstana, ukatsti samkanjama, jupana ukaru mantasinxa sarakiwa: Cornelio. Corneliosti wali asxarasawa angelar uñkatana, jiskt'i: Kunachtata sasa. Jesusast siwa: Oracionamampi pobrenakar khuyapayasitamampixa Dios nayraqatanxa askit uñt'atätawa. Jichhasti khithamaya Jope markaru, Simonar jawsayniñataki, jupana yaqha sutipasti Pedro satarakiwa. Ukataw ukaxa evangelist'añapänwa, ukhamata arunakax qhanañchasitañapänwa, ukat aka uraqpacharu evangelio arunakaxa phuqhantaski. Aka evangelio arunakaxa Cesarea markana, akanrak ukhamaraki. Waranqa waranqanakapiniwa qhanañchapxän Tatit wilap tuqi jiwasaxa amuyt'axtanxa, jupaxa jiwasaruxa qhispiyistuxa. Kunapachatix jiwasa uñjtanxa arunakxa, Tatit Jesusaxa jiwasan juchas layku jiwatana. Juchanakasax p'amp'achatäxiwa. Juchamas, nan juchaxas p'amp'achatäxiwa. Ukatxa, janiw jiwasaxa juchat p'amp'ach sarnaqañasäkiti, cruzan jiwawayki, juchanakas layku. Taqi kuna pagañasäkän jiwasaxa, uk jupax pagawayxi, juchanakasatxa. Juchanakasaxa p'amp'achatäxiw, q'umachatäxtanu. Biblianxa ukham yatichistuxa. Cornelio jaqisti, juchaxa p'amp'achatäxi, ukax amuyt'ayxistuwa. Kunjamasa ukanakaxa yatichxistuwa, kunjamatsa juchax perdont'atäxtanxa. Misioneronaka jutapxäna, evangelio jupanakax yatichasipkäna, ukatxa, uka evangelio jiwasarux yatichistuxa, juchasaxa cruzana p'amp'achatäxiwa sasina. Tatit Jesusaw t'aqhisiwayi jiwas lanti. Jumanakaxa janq'u khunuru tukt'atäxaptawa, himnonsa cantapxarak, janq'u khunutsa juk'ampi tukt'atäxtanu, juk'ampi, juk'ampi janq'u tukt'atäxtanwa. Tatitu Jesucristona wilap tuqi jupaw wartasiwayi, ukampi jariqawayistu. Jariqatäxtanwa juchatxa. Maynix yaw sañapawa. Ukhama jariqatäxti sañapawa. Jucha p'amp'achista kunsa, jani maynixa ch'amañcht'asiñapäkiti. Juchasaxa p'amp'achatäxiwa. Tatit Jesusaxa cruzan jiwatayna, jiwas lantiw jiwawayi. Ukatxa, juchaxaxa, ukatxa p'amp'achatäxtwa. Taqini juchax p'amp'acht'atäxta. Khititix ist'ki iyawskarak ukaru. Juchamaxa q'umachatäxtawa. Juchasaxa perdonatäxiwa. Capítulo 10-anxa. Cesarea markanxa mä jaqiw utjäna Cornelio sutini, jupaxa italiano sata soldadon tamapan capitanapanwa. Janiw jupax judiokänti. Jupaxa judionakampi inas ch'axwarakirïchina, pero jupasti Dios chuymänwa. Ukhamarakiwa Diosar asxart'as sarnaqirirakïna. Ukat jupaxa mä samkanjam jupax uñjatayna, mä ángelawa mantanitayna, ukat sarakïnwa, uñstasinxa. Ukatsti samkanjama jupanxa uñstäna, Corneliosti. Ukatsti sänwa, Cornelio, wali asxarasawa angelar uñkatäna. Kunatsa tata, angelasti siwa, oracionamampi, pobrenakaru khuyapayasitamampixa, Dios nayraqatanxa askit uñt'atäxtawa, jichhasti khithamaya Jope markaru sasaw si. Ukatxa angelaxa, Tatit Jesucristo wilap tuqiwa, jupaxa juchanakatxa p'amp'achayänxa. Ukat mayni, mayni, mayata maya jaqinakaxa, Cornelio jaqixa, jupaxa, ukpachaw jaqinak t'ant'acht'äna. Biblia liykasinxa, kunapachat jisk'akayät walpin nayaxa Biblia liyäta, p'iqirus naxa amxasxarakiyäta, ukatxa amuyt'asinxa juchaxaxa p'amp'achatäxtanwa. Taqini juch lurat laykuxa, taqimpisa apanukutäptaw juchatxa siwa. Ukat si taqini juch luratap laykusti Diosampix janiw katuqatäpkiti. Ukampis Diosan jupa jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu. Jesucristo tuq jiwasanakaru qhispiyarakistu sarakiwa. Ukhamaw Tatituxa jiwasar arxayistu. Jumax juch lurtati, justuxtaw jichhaxa. Tatit Jesusaw jiwawayi juchanakam lanti. Ukat arunakan ukham jiwasarux yatichistu. Janiw narux siskitutixa, juchamax p'amp'achatäxiwa siwa. Kunapachati uñjktan ukaxa, ukatxa p'amp'acht'awaxistu juchanakasatxa. Ukham juchanak p'amp'acht'atxa, jumanakax iyawsapxam. Uk sañ munistu jiwasaruxa. Qawqhas jiwasax pagañasa, jumanakaxa, Tatit Jesusawa, juchasa p'amp'achawayxi. Jumanakax katxasipxam, Tatit Jesusaw narux perdonxitutu sasina. Janiwa nayax kuna lurañaxas wakiskxiti. Tatit Jesús mayakiwa, juchaxatxa q'umachawayxitu, jupax jiwawayi naya lanti, nan juchax lanti. Jani nax juchararaxti. Ukhamatawa jiwasaxa iyawsañasaxa. Kunapachatix jisk'akayät ukkhaxa, manzana, kaki, ukanaka jaqin yapupat manq'sunipxiriyäta. Iglesiar sarasaxa, ukax walipuni nayax juchanït sasaw, nayapach juchanchasiyätxa. Kunapachatix liyit ukkhaxa, qillqatanxa, Tatit Jesucristo wilap tuqiw naruxa juchanakxa p'amp'acht'xitutu. Ukatxa nax q'umachataxtwa. Tatit Jesusaxa wilap wartasiwaychixa juchanakas laykuxa. Ukatxa juchanakasaxa p'amp'acht'ataxtan. Amén. Ukatpï jichhaxa. Janiw jiwasax juchatxa p'amp'achiti, perdonit sañasäkxiti. Jiwasax qillqatapar iyawsañasaw, perdonxitu, jall ukaruw iyawsañasaxa. Janiw mä jaqix kun lurañapas utjkiti. Tatit Jesusa yatichawayistu jiwasaruxa. Kay juchaxa p'amp'achataxtanwa. Amén. Ukatxa, Diosaxa juchatxa p'amp'acht'awayxistuwa. Wali suma uñt'at jach'atansa, janiw mayix jupax ukanak uñkatawaykit, ni jisk'atan ni jach'aktant ukxa, jan ukasti jupax iwalapat munistu, ukataw jupaxa juchxa p'amp'acht'awayxistu taqi mayniru. Janiw nayaxa juchanït siskxiristi. Amén. Ukataw jiwasaxa, Tatit Jesusax jiwawayi juchanakas layku. Ukxay amuyt'xtanwa, janiw juchanïxtanti, jariqataxtanwa, q'umachataxtanwa. Kunapachatï iglesiar sartan ukhaxa, jiwasaxa juchat p'amp'achayasiñ uskusiyäta. Juchxa p'amp'achayasiristsa jan sarnaqayätanxa. Biblia liyt'asaxa. Janira juchat p'amp'achayas waranqa waranqa jaqinak qhipaxa, Tatit Jesusaxa janira iglesiarus purktan ukhatpacha juchasaxa p'amp'achataxatayna. Janiw ist'kayätanta, yatkarakiyätansa ukakiwa. Janiw nax yatkayät juchat p'amp'achayasta ukxa. Ukat sayät nay juchanïtanwa sasa. Kunapachatix qillqatanak liyt'at ukhaxa, ukanaw yatichxistuxa que janiw juchanïxtati. Jumax p'amp'achataxtiw sasina. Ukataw Dios pagartan Dios Awkisaru. Ukapachawa, waranqa waranqaskpansa, juchanakasaxa p'amp'achataxiwa. Janira nasktan ukhatpacha. Ukapachawa, Tatit Jesucristox jiwawayixa, cruzana, ukat yatxatawaytanxa, uka juchanakas layku jupaxa jiwatayna. Kunapachatixa yurktan ukhaxa, ukatxa jach'axtan, ukat yatxatxtana, juchatxa p'amp'achataxtanwa. Tatit Jesusax perdonawayxistuwa. Tatitu, juchararätwa sasi, sasaw maynix si. Waljaniw iglesia sarapxi. Pero nax juchararät p'amp'acht'itaya sapxiw yaqhipaxa. Jani suma qillqatanak uñt'apkiti, ukataw jupanakax ukham parlapxi. Tatituxa juchanakas layku jiwatayna. Juchasatxa p'amp'acht'ataxtanwa, ukhamaxaya, ukatawa. Janisa ask lurchi, wali sum lurchi, jani yattanti. Ukatxa Tatit Jesusaruxa iyawsañasawa. Wali fesax jach'añapaw juparu iyawsañataki. Juchastxa p'amp'acht'ataxtanti. Jiwasatix jan uk yäqkañän, janirak ist'añ munkañänitixa, juchararakipunïskatawa. Ukatxa infiernor maynix sarañapawa. Janiw Tatitux munkiti jumaxa infiernor sarañamxa. Jupax jiwatäna jumalayku, nayalayku. 2000 qhipa uka jupaxa arunak qhanañchawayatayna, ukharaki juchatsa p'amp'achawayxistutu. Ukapacha, kunapachatixa yurtan ukaxa, jiwasaxa sañasaw janiw juchanïxt sasina, jariqataxtwa sasa. Na juchanït saskiriyätwa, pero Biblia liyt'asaxa, naya, taqini jucha luratap laykus Diosampix janiw katuqatäpkiti, sixaya. Ukampis Diosan, jupan jach'a munasiñapanxa, inuch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqrakwa jiwasaru qhispiyarakistu, siw arunakapanxa. Qillqatanxa, jupaxa ukham arsu. Jumanakax juchanïptati, ankuchaxa justo jaqinakaxaptacha, saw jist'ista. Ukat maynix saskakiwa, perdonita, perdonita sas. Janiwa sum entiendipkiti arunakxa. Janir jiwasax nastan ukpachawa, ukat perdonataxtan jiwasaxa. Ukatawa Cristo tuqiwa, Jesucristo tuqi jiwasaxa, inuch'ustaki perdonxistuxa. Jani juchararaxtanti, justificataxtanwa, perdonataxaraktanwa. Ukham sasaw qillqatanakanxa yatichistuxa. Yaqha iglesianakar saraskiritxa, jaqin uraqipatxa, kaki, manzana, ukanak manq'suriyat apsusinisina. Ukax wali juchänwa. Pero Biblian sistuwa juchxa p'amp'achiwaxtamxa, may kutinak cruzan jiwawayi, wiñayataki ukxa qhispiyasiñ churawaytamxa siwa. Jupaw pago pagawayi, wilapampi, wartasa, wali jawq'jata, wali t'aqhisiyata, ukampiw juchxa p'amp'achiwayxistu. Tatitu Jesucriston wilapampi jariqatätanwa. Janiw jumanakax juchanïxaptati, jisa, juchanïyätanwa, pero jichhaxa arunak ist'xasa, liyt'xasaxa, yatxtanwa que juchatxa p'amp'achatäxtanwa. Jan jumanakax juchararat sapxamti. Tatit Jesusix siwa. Jiwasax katuqtanwa juchat p'amp'achayasiña. Jan ukasti Tatitu Jesucristona wilap tuqiwa jiwasaxa qhispiyasiñ katuqwaytanxa ukhamawa. Jiwasax jariqt'ataxtanwa Tatitun wilapampi. Uka maynin chuymapantix mayjächixa, juchatxa ist'apchixa, ukat yaqhipanakax juchanïtwa sapxiwa, pero Tatitu Jesucristo wilapampi q'umachataxsanxaya, jani juchararaxtanti. Ukaw chiqaxa. Jisk'atpachuna iglesiar saririyäta, iglesiaru. Ukatxa, iglesiar sarkasaxa, nayax jaqin yapupatx manq'askakiyätwa. Pero nayaxa Tatitu Jesucristonxa perdonat yatiwayxta. Taqini juch luratap laykuxa, janiw Diosampi katuqatäpkiti saraksa, ukampisa, Tatitu Jesusaxa, ukampisa Diosan jach'a munasiñapatxa, jiwasarux katuqawaystu, Jesucristo tuqwa, jiwasarux qhispiyawarakistu sistuwa. Juk'a, walja, janiw ukhamäkiti, jan ukasti janiw utjkiti, ni walja ni juk'a, jan ukasti Tatitux taqpacha, taqpacha perdont'awayxistu. Perdonawayxistuwa, wiñayataki. Chiqa Tatitun markapar sarañatakixa, jank'akïtanwa. Janiw jumanakax infierno sarapxañamäkiti. Mä matrimoniosa, taqis janiw infierno sarañapäkiti, ni chachas, ni warmis, ni wawanakasa, alaxpachar taqinis sarañasawa. Tatit Jesucristo jiwasaruxa q'umachiwaxistuwa juchanakasatxa. Uka juchatxa waysunawarakistuwa. Ukat jiwasaxa mä q'uman jakañasaxa. Nayax janiw yatkayäti, ukat juchat walipiniwa p'amp'acht'itay sasin nayax maysiriyätxa. Manzananak, ukanak manq'tapipxirïtxa. Ukapachawa. Tatituxa cruzan jiwawaytana, ukampiwa p'amp'acht'awayxistütuxa. Taqi juchanakasatxa, chhaqataxiwa. Taqini juch lurat laykuxa, Diosampi janiw katuqatäpkiti sixaya. Ukampis Diosaxa jupa jach'a munasiñapanxa ina ch'usatakwa katuqistu. Jesucristo tuqwa qhispiyarakistu. Diosasti Jesucristoruwa juchan pagopxa uchi, jupana jiwawip layku qhispiyasiñasa utjañapataki. Iyawsawi tuqi. Tatituna wilap tuqi. Ukxa jiwasax yatxatañasawa Romanos capítulo 3:24. Ukampis Diosan jupa jach'a munasiñapanxa ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuq jiwasanakaru qhispiyarakistu sarakiwa. Ukatxa jani jiwasaxa, janipini mä jisk'itasa, mä jisk'a q'añus utjkiti, taqpach, taqpach jariqataxtanwa. Tatitu, nayaxa akham juchanit, ukham juchanit sasiw jaqixa mayisiski. Ukat jisk'at anchitkam jakaskta uka arumpi. Ukaxa 80 jila marankamaw jaktxa. Janiw taqi yaqhipax yatiñs munapkiti. Nayax juchararayätwa. Tatit tuqwa jiwasaxa juchatxa p'amp'acht'ayaswaytanxa. Taqi juchanak lurawaytan ukaxa, Tatitu Jesucriston wilap tuqiwa, cruzana jiwasaruxa q'umachawayxistu, jariqawayxistu. Janira Tatitur jak'achkasaxa jariqataxtanwa juchaxa. Jani jumanakaxa, ni aka uraqirusa nasiwapkayätati, ukhatpachaw juchatxa p'amp'achataxtanxa, p'amp'achataxtanwa, juchanakasax jariqataxiwa, qillqatan ukham yatichistuxa, Tatituxa sistu jiwasaruxa, juchararasiptati, janiwa juchanixti. Janiw maynix sañapäkiti, Tatit perdont'ita sasinxa. Janiw juchanixtanti. Tatit Jesucriston wilap tuqiwa, jiwasaxa q'umachataxtan, qhispiyataxtan, qillqatan ukham yatichistuxa. Janira aka uraqir sutaptati ukhawa juchatxa p'amp'achataxtaxa. Ukanak uñakipasiñxa, tiemponak uñak yatxatsinxa, inamayakispawa. Janiw jiwasaxa ukarux purksnati. Solo que Tatitur iyawsañäni ukampikiw qhispiyataxtanxa. Amén. Tatitu Jesucriston jiwawiparu. Uka waxt'aw tuqi. Jiwasaxa, Tatituru katuqañän, jiwasax iyawsa jani p'inqasiñax utjkiti Tatitum jakañänxa. Alaxpachanktwa sasaw maynix uñatatasini. Biblian qillqatanxa, ukham yatsnaxa, Biblian wal liyt'añänixa, ukanxa, ukham awisistuxa. Tatitu Jesucristona wilap tuqi. Juchasaxa p'amp'acht'atax jariqataxtan. Chiqpacha uk yatisinxa, janiw juk'amp juchanïxtanti. Janiw juchan jaqixa alaxpachar mantkaspati. Pero jumax iyawsawixtaw Tatitu Jesucriston jiwawiparu, uka tuq qhispiyatatxa alaxpacharux mantätawa. Jariqataxtawa. Khitis kamsaya iyawsañamakiwa wakisixa. Alaxpacharuxa sarätawa. Tatit Jesucristona wilap tuqi. Janiwa, janiw quri laykusa, ni qullqi laykusa, juchasax p'amp'achatäktanti. Qullqisa, qurisa chhaqhirikiwa, tukusirikiwa. Sinos Jesucristo, mä suma corderjama, jupaxa luqtasiwayi, alaxpachar makhatañasatakixa. Jiwasax juchan p'amp'achataxtanwa. 2000 qhipawa Jesucristox nasiwayi. Ukatxa jupawa jiwawayaraki juchanakas layku, ukata jiwasax p'amp'achtatäxtanxa. Redención sataxa, qhispiyatäxtanwa, qhispiyatäxtanwa. Jupawa jariqt'awayxitu, q'umacht'awayxitu juchanakxa. Aleluya, mayaruk tukt'apxañäni taqi maynas Tatitur iyawsas, taqinisa yupaychañäni Tatitusuru. Wilap tuqiwa jiwasaxa qhispiyasiñ katuqawaytanxa juchatxa. Jumanakaxa juchasxa p'amp'achawayxistuwa. Ukataw Diosar Dios pagartanxa. Jucha lurawaystanxa, pero jani juchanïxtanti, jupaw p'amp'achawayxistu. Jumanakati alaxpachar sarapxätaxa, janipini mä jisk'a juch jikxatkätamtixa. Q'umachawayxistuwa, perdont'awayxistuwa Tatitusaxa, alaxpachar sarxañatakix askikixtanwa. Maynixa ukham hasta jisk'its lurchixux Diostakix iwalakïnwa. Pero jiwasax iyawsaw tuqixa, Tatitur iyawsaw tuqixa, q'umachataxtanwa. Janq'u khunut juk'ampi, janq'u tukt'awayxistuxa. Jiwasaxa santo, justo, ukhamäxtaw sistuwa. Mä juk'it liyt'apxañäni Hechos capítulo 10:1. Cesarean markanxa mä jaqiw utjäna, Cornelio sutini, jupasti italiano sata soldado tamana capitanapänwa. Jupasti Dios chuyma jaqïnwa, ukhamarakiwa Diosar asxart'asa sarnaqiriraki. Taqpacha familiapampi, jupasti judionak taypita pobrenakaru walja limosna chuririwa. Diosar jan armt'asisa oración mayisirïnwa. Ukatxa Tatituruxa oracionanx mayisipuniritänwa. Mä urusti niya 3 horasaruw, Diosana mä angelapaxa uñstana, ukatsti samkanjamwa jupana ukaru mantasina sarakïna: Cornelio. Corneliosti wali asxart'asawa angelar uñkatasinxa jiskt'i: Kunascha, tata? Angelasti siwa: Oracionamasa pobrenakaru khuyapayasitamasa Dios nayraqatanxa askit uñt'atätawa. Jichhaxa khithamaya Jope markaru Simonaru jawsayañapataki, jupan yaqha sutipasti Pedrowa satarakiwa. Jupasti lip'ichinakan luriri Simonana utapan qurpachataskiwa. Ukatawa jiskt'äna Simonax säna: Kunats jawsayista sasina. Ukatxa visionan uñjt nayaxa, nayar jumax parlañamataki sasina. Ukataw Simón Pedroxa parlxayäna, uka jaqinakax uka utanx waljanïnwa, ukaruwa parlxayäna. Jupanakasti qhispiyasiñxa katuqxapxänwa. Ukat qullana jay jutasaxa, arunak tuqixa, jiwasax juchararayatanwa, q'añuyatanwa, janiw juk'amp jiwas sisksnatixa, janiw sisksnat juchararatsax, Tatitu jiwasarux p'amp'achawayxistu, jaqina manzanapa, kaki, ukanak maq'suriyätxa. Uka iglesiar sarkasasa, nax juchanakat walipiniw juchanït sasin nayax perdón mayisiriyätxa. Mä uruxa, Tatit Jesucriston wilapaxa, chiqpachansa, jupax q'umacht'awayxistuwa. Biblian nayax liyt'ita. Janiw nax uñt'kayätti, ukatxa armasxaraktwa yaqha arunak liyt'atsta. Nax yatiyätwa que juchanïtwa ukxa. Tatit Jesucristona munasiñapat nayax p'amp'achatäxtxa. Nayaxa, jichhaxa Tatitun markapar sarxañatakiw wakicht'asiskta. Kunjam siwaspachpaxa juchanakatxa jariqasnaxa. Perdonita, perdonit k'aristu, alunthatastu, jan walinak lurta, ukhamakxay mayiskayätan nayrax. Jan suma qalltasa, jan suma tukuyasa, juchatxa p'amp'achayasiñ munayätanxa. Yaqhipanakax sarxapxiwa, ukat nayaxa oracionaruw mantiriyät iglesianxa. Ukatxa juchanakat p'amp'achitasa, nax Tatitur achikt'asirïtxa. Tatit Jesucristoxa wila puertasiwaya cruzana, ukataw p'amp'achawayxisti jiwasaruxa, juchatxa p'amp'achatäxtanwa. Jumanakan chuymanakamanxa, ni jumanakax sapxañamäkit juchanït nayaxa, juchat p'amp'achit sasina. Juk'amp kunja juchats p'amp'achxapxätamxa, jumanakax iyawsxapxtaxay Tatitun jiwäwiparuxa. Janichix juchanïxaptati, cruzan jiwawayi, jupaxa q'umachawayxistu, perdonawayxistuwa, janiw juk'amp juchararaxtanti, janiw jumanakax arsxapxätat nax juchanïtwa sasina. Janiw juchanïxtanti, janiw juchanïxtanti, taqpach juchanak apasxatayna Tatit Jesusaxa, janiw juchararaxtanti. Katuqawayiwa Tatit Jesusawa, jiwasan t'aqhisiñasaw ukxa. Ukawa iyawsañaxa. Ukar iyawsasaxa, jichhakamaxa. Nayaxa Diosarukiw wal jach'añchta, Tatit Jesucristorusti Dios pagararakta. Nayax ukhama liyt'ta ukaxa. Tatit Jesucristoxa, nayax wal chuymax ch'allxtayasta, Tatitux kunjams juchanakas layku jiwatän ukatxa. Nax taqin jucha luratap layku jani katuqatäpkit saraksa. Ukatxa Diosax yatïnwa juchanakas luratasxa. Ukataw Tat Jesusarux khithanitayna, jiwasan juchanakas p'amp'achañapataki. Ukat jani jiwasax juchanïxtanti. Juchanït sasipktaxa, jumanakatix aka arunak ist'apstaxa, ukar iyawsapxam, ukatxa janiw juchanïxaptati. Jan ukasti, Tatitun munasiñapat ina ch'usataku jupaxa p'amp'achistut juchanakasxa, qhispiyistutuxa. Tatit Jesucristo tuqi. Tatit Jesusawa, jumaxa, sistamwa Diosaxa, q'umaxtawa, justo jaqixtawa, jariqataxtawa, taqi jan wali juchanakatxa, sistuwa. Janiwa, khititixa jan juchatxa p'amp'achatät saskixa, ukax infiernorux sarañapakipuniw. Pero khititix iyawski Tatitur ukaxa, janiw jucharu jupaxa infiernor sarkaspati. Tatitu Jesucristox cruzan jiwawaychixa, taqi juchanakas layku. Ukatxa vueltat jaktaywayistuxa. Tatiturux wal Dios pagartanxa, uka luräwipatxa. Hechos capítulo ukatxa, mä juk'amp liyt'apxañäni. Cesarea markanxa mä jaqiw utjäna, Cornelio sutini, jupaxa italiano sata soldadon tamapan capitanapanwa. Aka Corneliosti wali suma jaqitaynawa. Jupaxa wali munasiñan jaqit khuyapt'ayasiri, Tatitur iyawsiri jaqirakitaynawa. Janiti Tatitur jupax uñt'kaspänxa, jupaxa Israel markanxa, jupanakaxa katuqapxatänaw Diosaruxa, iyawsañanakapampixa, ukat jupaxa atipt'añänawa jikxatapxataynaxa. Mä urusti niya 3 horasarjamawa Diosan mä angelawa uñstana, ukasti samkanjama jupana ukaru mantasina sarakïna, Cornelio, sasa. Corneliosti wali asxarasawa angelar uñkatarakïna, jis, tata. Angelasti siwa, oracionamampi pobrenakaru khuyapt'ayasitamampixa, Diosan nayraqatapanxa askit uñt'atätawa sasinwa. Taqi familianakapawa uñkatapxänxa Tatituruxa, jupanakaxa qhispiyasiñxa katuqapxänwa. Kunjamsa Tatit Jesucristo jiwataynaxa, ukax wali askïkinxaya, Tatitun jiwawip tuqi. Jiwasaxa jan wal t'aqhisiñäsänxa. Uka jiwas lanti jupax jiwawaya cruzana, uka wilap wartatampi jiwasaru justo, santo tukt'awayistuxa. Qhanpachapuniwa qillqatanxa ukham yatichaskitu. Tatit Jesucristoxa nayan chuymaxankiwa. Tatit Jesusamp chikt'ataw ortana, ayuntana, parltana. Yaqhipax inas jichhak ist'asipksta, ukat juma saraksta, nayax janiy yatkayäti, chiq Tatitus naruxa qhispiyitutuxa, sasin sasipkarakstaxa. Chiqas jumaru katt'ayasma, nayaxa bendecitayätawa, nayax jumax yanapt'itätawa, sasxapxarakpachätaxa. Qhipürusti jupanaka thak sarkipanxa, Jope markaru jak'achapkipanwa, Pedroxa uta pataru, terrazaru makhatäna, oración luriri, ukatsti niya chika urüxänwa, jupasti wali manq'at awtjayatsina, manq'aña munana, manq'aña wakicharapipkipana, ukch'añkamasti jupaxa mä uñañchawi uñjäna, ukasti akham sänwa, alaxpachan jist'arti, ukasti mä jach'a mantelaw uñtani, uraqkama warkuqtani. Jupasti pusi esquinapata chint'ata. Ukatsti akapachankiri taqi kasta pusi kayun animalanak utjäna. 2000 qhipaxa, cruzanxa, jupaxa ch'akkatatänu. Juchanakasa p'amp'achawayxistu. Amén. Jumanak juchaniptati, janich janixaya. Janiw juchanïxaptati, jumanakaxa p'amp'achatäxaptawa. Tatitun waxt'äwip tuqi katuqawaytanxa, jach'a bendicionapa. Jiwasax justicia katuqawaytan. Waljaniw iglesiat sarapxi. Walja jaqinaka. Janiw Tatiturux aka arunakarux iyawsapkiti. Ukat jupanakax juchararätwa sas parlasipki. Janiw jumanakax juchararätwa sxapxätati. Tatit Jesusaxa cruzana ch'akkatataxa jupa jiwawayi, ukhawa jiwasarux p'amp'achawaxistu. Ni maynix ukxas amuyt'känti. Cruzan jiwawaytana Tatit Jesusax. Juchasaxa p'amp'achataxtanwa. Amuyt'aptati? Jan jumanakax iyawsapksta ukaxa, kunjamas tukuñäni, jan wal jaqiñäniti, jumanakax iyawsapxam. Jiwasax q'añu jan wali jaqiyätan juchan phuqhantata, pero jumanakax iyawsapxam Tatit Jesusar ukatsti q'umachatäxaptawa. Janira Tatitur jumanakax uñt'apkayätaxa, jisk'at jan yäqapchiyät, pero jichhax ist'aptawa, arunak ist'aptawa, jichhaxa iyawsxapxam Tatituruxa. Janiw quri laykusa, ni quri laykus, ni qullqi laykus Tatituxa alawaykstut, jan ukasti wilap tuqi. Tatitun sutipax jach'añchataw, wilap tuqi, jiwasax katuqawaytan qhispiyasiña, qhispiyasiña, qhispiyasiña. Tatitu Jesusawa juchax p'amp'acht'awayitu, aleluya. Taqini mayar tantacht'asak yupaychañan Tatitusaru. Janix paychasiñaxa, may sarapanukta, taqi chuymampiw iyawsta. Kunatsa jiwasaxa aka suma himnonak cantanxa, kusisiñaw utji. Tatituru jach'añchasa, Cordero uskt'awayi Tatit Jesusaru. Ukataw juchatxa p'amp'acht'ayasiwaytanxa. Qhispiyasiña. Tatit Jesusawa qhispiyawayistu. Aleluya, santo. Mayar tukt'asin yupaycht'añäni. Jupan nayraqatapan jach'añchañäni yupaychaw tuqi. Wilap tuqiw jiwasaxa qhispiyatätanxa. Jichhakamaxa, janiw yaqhipax uñt'apkiti. Yaqhipax sasipkakiwa juchanïtwa sasina, janiw ukax walikiti. Juchasaxa p'amp'acht'atäxtanwa, Tatit Jesucristo tuqi. Janiw juk'ampis jumanakax perdonitsxapxamti. Juchasaxa p'amp'achatäxiwa. Aka alwatanxa, jumanakax kankasipktaxa yatiptati, juchanïptati, jan juch lurapkta. Janiw juchanïpktati, Tatit Jesusawa, juchas lantiwpax jiwawayi. Taqi juchanakasaw perdonatäxtan, q'umacht'atäxtan. Janiw juk'ampis juchanïxtanti. Jumanakax Dios pagaraptati. Ukakamakiwa. Dios Awkixa, na Dios pagarapsmawa, jach'añchapxaraksmawa. Uka juchanakatxa, nanakaxa t'aqhisiñaw wakt'apxitäna. Pero Tatit Jesucristo aka qhijutasaxa, taqi juchanakat q'umacht'awayxapxitu, janq'u kunut juk'ampi nanakar tukt'ayawapxitu. Janir ukanak yatkasaxa, nayax perdonitsasa arnaqasipxiriyäta, jachapxiriyäta. Jichhaxa, janiwa maynixa skantxa, Tatit Jesusaxa q'umacht'awayxistu, cruzana chhaqhawayi, Tatit, jupaxa, Tatit Jesucristona wilap tuqiw q'umachatäxtan, santos, q'umas ukhama tukt'awayxaptanxa. Jilanak, Tatit Jesusar purinisaxa, mayar tukt'asina Tatitur iyawsapxañäni, Tatitur iyawsam. Waljaqiw jan munapkiti yaqhipax ist'añxa. Ukatxa, jiwasax Tatituruw maytan, taqi jaqinakax ist'apkiw ukanak juchat p'amp'acht'ataw. Jesucriston sutipxaru. Amén.